Joi sarbai simi ta muski bai simi tai kuno riya borok nai bathai bus thasa sing jongkha. Hello friends, I'm Helam Sogo Norongno Tewisa tini ni ani video o ke friends ong naji tini khang bor sokojak o thaisuk bagano o basai soro nyaji nongno kisa ko thaisuk bari rok kisa phunugana asuk to bangya ko o tabong no pas borok bagan khaijrop ta ke bong dragon rok botong dragon rok phunugana nongno naitong ni norok khan video no pulen sim paithak dora kesegang tabung norok no thaisuk bagan guri phunugana ita ke noguni mang khana norok pas abo ba mo bel no kolom ni mang buar barjak mang no haipono taklai darok liata khali rong simi ke darok nai yang mongke lebu tong bong lebu rok bo lebu rok thais tong kha bors buthainu koma oi kotolawa kaujita nanya ji ke hasing botongo ke yang borta samung khlai tonglayo ni kan beribo phajak tinaro bongro samung khaina hanyai ke yang omo pura thaisuk mang khalin simi ke bathai masanai motamoti torbai kha ke sinironi kangke toroi ko bathai thai tongkha ke sinon ke masa kha babu phangsa kaimani nge bongro gangke thayak puta sinon ke motamoti tor kha babu phang yang bong thaisuk mang kauji tongo motamoti buphang bango 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 hanyo 30 ta moton dong nai thaisuk ke thaikang ke to sabai glak pu phalbai glak ta pu phaldi subsa sidi ke dragon fruit noguni mang narok munis tongkha nani di mo motamoti toro bathai nani kasak kasak nge tasi tong khumunani tabuk bebang bubar na somai mang pura bubar yang mo pura bubar mang naji oro te bu phaipinai oro bathai mo pura thaibini je busu busu tongmane oro je busu tongmane oro bebang thaibini yang rogo pura bubar mang tabuk nai bubar bhai ke phai ko busu phati usi phai bubar o busu phati phayota morok ta kora khota asek nya khoro buphang bangya khota aste aste bangi tongo kai tongla ke yang rogo naji thasa sing tong habathai phalka borok kobang mano topon bathai tong ko type thainai komo ke khoros bo kom mo khaina ning kangka bithi wathi ro nangya surubo muski besim khayo de muski ya phang muski simir jak no sarius khayata ko yang ro guri phno kana yang ro bathai mang khali rong ko type thainai mo naji besuk sak sang tong kha bathai ke je panyam sungnai rok norok phai pai phima noro keji 250 300 phalam ro keji bo oro line line koi cha tong nai gena 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ya phangong ko pon ya phangong to kai ni ka 100 ni por kawo hisabu bu phang yang tabong mo ko katal kai tong mai bani moro ko thaya ko khali rogo thaya no mo janam na naji iko mo herong no sakag ma khibi uta mo herong no morok thaya nanya ji mo je bedroom phaimani oro onek samung tongo samung ko bosok sasuri nangtai hinaji ko bosok sasuri maro je bosok chikon saga phaini kangka bono sasuri kangke daktin thayuta